Koj tus ntsej muag qav ne ntsej muag txiv dlev txhob txhaj ntawm koj. Hmoob AI, Hmoob AI, Hmoob koj qhov qau ntsej muag xuam, ntsej muag qav ne ntsej muag ruam, ntsej muag tsoob nas, ntsej muag xob txhaj, dlev tsoob dlev xyaa ntsej muag phev dlev. Kuv hnov koj cov lus na, koj tuaj txav txim rau ntuj tshab na, koj txav txim li cas na? Ntsej muag phev dlev, dlev tsoob ntsej muag dlev xyaa, Hmoob AI, Hmoob koj nplog qhov quav, Hmoob koj lub qhov qau qav ne, ntsej muag qau luv ntsej muag qau miv, qau xob txhaj. Koj txav txim tsis ncaj ncees no ntsej muag ruam. Koj xav paub tias kuv tias koj ruam los, koj lub qhov muag dlig los, koj nam cov quav pim na, koj nam cov quav pim pleev koj lub qhov muag tag los, koj txiv cov quav qau na, txhawv koj lub qhov ntsej tag los. Koj tus ntsej muag xuam na koj na, dlev tsoob na koj na. Koj mus saib ntsej muag kab puv ntsej muag khib nyiab, ntsej muag qav neeg phev dlev ntawd na, dlev xyaa ntawd na. Nws xub xub tuaj tshev ntuj tshab, qhov dlev qhov zig, tshev miv tub miv nyuas, tshev nam tshev txiv, tshev txhua leej txhua tus, ib yam nkaus nws tshev kuv na, ib yam nkaus nws tshev kuv na. Es koj lub qhov muag dlig los, ntsaws koj lub qhov qau los, koj tus quav puj cov quav pim na pleev koj lub qhov muag tag los? Koj txiv cov quav qau na, koj txiv cov quav qau na, txhawv koj lub qhov ntsej tag los? Koj yuav tuaj txav txim rau tuab neeg na ntsej muag ruam. Yog koj yuav txav txim rau tuab neeg na, koj saib hauv paug mus rau hauv ntsis na. Koj txhob saib hauv ntsis lug rau lub hauv paug os. Muab lub hauv paug ua ntej txhob muab lub hauv ntsis na. Na ntsej muag tsaj, ntsej muag dlev tsoob dlev xyaa, cov noob dlev ntsej muag ruam. Koj txawj txav plaub txav ntug li los? Kuv qha koj txav na, koj tseem ruam zog lawm, koj laug dlawb xwb na, nyaav aav xwb na koj na. Kuv qha koj txav, koj hnov kag kuv lub lug no ces koj ua kag li kuv has no. Koj khaws kag ib tsaab txab ntse ntse na, ib tsaab chais ntse ntse, koj muab koj tus maum dlev koj tus quav puj na ntshaab los lub qhov pim ces koj nqug kag tus kaug ple ces koj teb kaug ple tu nrho ces koj txawj txav plaub mas. Koj puas paub txav mas? Txav ces yog txav li nuav na, txav ces koj nqug koj tus quav puj tus kaug ple nws ces koj txav teg tu nrho ntshav lub vog quaj laug lawg nws, ces koj txawj txav plaub mas ntsej muag qav ne, ntsej muag ruam. Kuv nug koj cov lug koj laug lawm, koj laug ho, thiab koj tsis laug ntse ces koj laug ruam na. Koj laug mas koj tsuas laug ntse, koj laug ruam, koj laug ruam ces koj nyob twj ywm taam koj txuj kev ruam xwb, koj tuaj txav txim dab tsi huab cua na. Ntsej muag Hmoob AI, koj lub qhov qau ntsej muag qau miv ntsej muag qau luv, qau xob txhaj qau lam txwv, ntsej muag qav ne. Ruam npaum koj na, koj mus nkaag koj nam lub qhov pim na, koj mus nkaag koj nam lub qhov pim na, koj rov qab yug dlua na, kuv koj ntse zog na. Koj hnov los? Kaus koj txiv cov phev dlev na, kaus koj txiv cov quav qau koj lub qhov ntsej tawm no, kaus no, kaus koj txiv cov me quav qau koj lub qhov ntsej dlev na koj, kaus tawm no, ok. Ntsej muag ruam. Txav txim li koj na, kuv tsis ok li no. Txav txim li tus ntsej muag dlev na koj na, dlev xyaa na koj na, kuv tsis ok rau koj li os. Leej twg xub thaab leej twg? Yog koj txav txim na yog koj ntse no ntsej muag qav ne, ntsej muag ruam, ntsej muag ruam Hmoob AI, mag ncaws taw pob ntseg tawg ntsej muag dlev. Yog koj ntse na, koj tuaj txav txim na, koj saib tas leej twg thaab plaub, leej twg pib, leej twg xub xub yog tus mus tshev leej twg, tus pib yog tus txhum xwb na. Es koj tseem tuaj has es kab pus moog tua ntuj tshiab tus Facebook, kab pus tsoob koj lub nplog qhov quav, kab pus qau tsis tawm hab ces koj yaim kab pus tus qau lawm ntsej muag xuam, koj npuav kab pus tus qau lawm ntsej muag xuam, koj yaim kab pus lub qhov quav lawm ntsej muag xuam, koj yaim kab pus tus quav puj cov ntshaav pim no ntsej muag qav, ntsej muag xuam. Es yog koj txav txim li koj, ua caag kab pus xub xub moog tshev ntuj tshiab, ib yaam kab pus tuaj tshev kuv? Koj tus ntsej muag dlev na koj na, koj txiv koj nam ruam npaum ntawd na, koj yoog koj txiv koj nam koj ruam li koj txiv koj nam los cas na? Luag tej txav txim na, leej twg thaab plaub, leej twg xub xub thaab ces tus txhum xwb na. Yog kuv has lus no kuv tsis ntshai koj li tus ntsej muag dlev na koj na, kuv tsis ntshai koj li ho. Koj xav ntsib kuv na teem caij xwb na ntsej muag qav ne, kuv tsis khe koj li na. Koj yuav yog leej twg? Koj yuav keej npaum li cas, koj yuav haib npaum li cas, koj yuav heev npaum li cas, teem caij rau kuv xwb na ntsej muag phev dlev. Hmoob AI, Hmoob AI, Hmoob koj lub qhov qau ntsej muag xuam, Hmoob koj nam lub qhov pim ntsej muag xuam. Kuv tsis ntshai koj na, kuv has rau koj na no, ntsej muag dlev na koj na. Koj has lug li koj na, tsis muaj tus qhuas tias koj ntse no ntsej muag dlev, dlev tsoob ntsej muag phev dlev, ntsej muag xob txhaj. Kuv tus no txav txim na kuv txav ncaj tshaj plawg na. Peb ua tuab neeg nyob rau lub nplaj teb no na, leej twg yog tus xub xub moog tshev lwm tug no, leej twg tus xub xub moog thaab lwm tug no, tus pib ho yog tus txhum nkaus xwb na. Tsis muaj tsis has li na. Es koj tsis pum tas kab pus na, ntsej muag kab pus phev dlev qav neeg ntawd na, ntsej muag vuab tsuab ntawd na, ntsej muag dlev tsoob dlev xyaa ntawd na, koj tsis pum tas nws twb moog tshev tus ub tug no los, tshev qhov dlev qhov zig los, ab lam luag tej los, lam taug lam has saib tsis taug luag tej los, rhuav tshem luag tej, ntxub ntxaug luag tej. Koj lub qhov muag dlig los cas na? Koj nam cov quav pim ntau dlhau npug koj lub qhov muag tag los? Koj txiv cov quav qau ntau dlhau txhawv koj lub qhov ntsej tag los? Ha, koj puas xav ntsib kuv mas? Ntsej muag qav ne, ntsib me. Koj hnav tsis luv mas twb tsis yog kuv na, ntsej muag xuam. Koj coj kuv cov lus mus xav na, kuv yeej tsis ntshai koj li na. Tab sis kuv paub tias koj ntshai kuv, koj ntshai heev. Yuav cas koj tsis ntshai mas koj nkaus li nkaus xwb ne. Ua li kuv has ne, cov tuab neeg zoo li koj na, es tuaj tsis kaam tawm ntsej muag na, cov tuab neeg zoo li koj na, koj paub, kuv qha koj, koj ua zoo noog kuv cov lus na. Tam sim no na, koj nkaus huv koj nam lub qhov pim koj qw tuaj xwb na, koj puas nkag siab kuv lus no? Koj puas nkag siab na? Hmoob AI, Hmoob AI. Koj nkaus huv koj nam lub qhov pim lawm, es koj qw tuaj xwb nws txhais tau li cas? Koj nkaus koj nam lub qhov pim na, koj nkaus huv koj nam lub qhov pim koj qw xwb nws koj ntshai ne, koj tsis kaam tawm koj lub ntsej muag dlev na koj ne. Ces tam sim no koj nkaus huv koj nam lub qhov pim es koj qw huv tuaj xwb na, koj paub los? Hnub twg koj tawm koj lub ntsej muag los no mas, lub ntawd mas koj tsis nkaus huv koj nam lub qhov pim los, Hauv naj nub no ces koj nkaum koj nam lub qhov pim koj qw huv tuaj xwb na. Hais koj paub li ntawd na, ntsej muag xuaj, ntsej muag dlev tsoob. Hais ib zaj ntxiv rau koj no ntsej muag dlev, hais kuv hais rau mej cov tuaj noog na tuaj saib na, mej yuav txav txim rau tus neeg na, mej tsis txhob muab piv txwv li ib yam dlaab tsi na. Mej tsis txhob mus txais puag saum lub ntsis ntoo mej mam li nqes los rau lub hauv paus na. Mej yuav tsum mus nug lub hauv paus na, lub hauv paus tias qhov teeb meem no pib li cas, nws pib li cas na, yam nkaus li lub tsev kub nyab na. Mej yuav tsum mus nrhav mus tshawb tas lub tsev kub nyab yog qhov kub na, qhov pib yog qhov twg, teeb meem lug qhov twg lug, ua cas ho kub nyab na. Mej tsis mus saib cov nplaim thawj xwb, mej tsis mus nug cov nplaim thawj tias ob nplaim thawj cas mej kub peb lub tsev os, mej kub puab lub tsev os, mej mus saib cov nplaim thawj hais na. No, mej mus tshawb tas ok, thaum suav tawg pib cig na, cov tib neeg pum pib cig na, cig qhov twg lug, mej mus tshawb qhov no na, pib cig ntawm lub tsev na cig qhov twg lug no na. Ces ib yam nkaus cov teeb meem no na, tus no ntsej muag kab pus qa neeg dlev xya no na, nws mus tshev tug ub tug no, moog thaab plaub, es yog mej txav txim na, ua cas mej tsis tuaj tas ntsej muag kab pus qa neeg, qau luv qau miv qau ruam na qau tuag, koj txhum na. Puab tsis thaab koj, koj mus tshev puab no, koj mus has puab no, koj mus xyaav puab, koj mus rhuav puab, koj txhum no. Mej has li no mas mej txhaj tib neeg ntse as, puas yog mas? Es yog has li mej has ces mej tib neeg ruam xwb. Tam sim no mej hnov ntuj tshiab cov lug tshev kab pus puas yog? Ces mej tias ntuj tshiab phem mej ruam, mej ruam mej ntse na. Ua cas mej tsis mus saib tsev no es kab pus muab ntuj tshiab tshev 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 ua nws ntuj tshiab quaj qawg na, mej puas pum qhov ntawd na? Cov ntsej muag dlev, ntsej muag qa neeg, muab piv txwv na, piv txwv tas kuv pum koj tus me nyuam na, kuv rhu ncaws taw npij phooj ua nws koj tus me nyuam nav luv tag na. Leej twg txhum na? Leej twg txhum? Tus pib yog tus txhum. Tus tib neeg pib yog tus txhum xwb, tsis hais tas koj tus me nyuam txhum, koj tus me nyuam twb tsis tau mus ntaus tus tod, twb tsis tau ua cas tus tod, tab sis tus tod rhu nrig rhu ncaws taw nws koj tus me nyuam noob qais tawg tag nav luv tag na ne. Leej twg txhum mas? Tus pib ntaus koj tus me nyuam tus txhum, koj tus me nyuam tsis tau ntaus nws ne. Ces kab pus ntsej muag phem dlev no na, nws tshev ntuj tshiab ua ntej os, ib yam nkaus nws tshev kuv hab os, ces nws txhum 100 percent li na. Cov ntsej muag xuaj, mej txav txim plaub mej tsum txav txim li nuav na, cov ntsej muag qa neeg, cov phem dlev. Mej nam mej txiv na, dlev tsoob xwb yug tau mej, mej txhaj zoo txiv dlev los? Dlev xya mej nam mej txiv, mej nam mej txiv yug tau mej txhaj zoo li dlev los? Cov ntsej muag tsaj, kuv qha mej txav txim plaub no, txav li kuv has no na. Leej twg yog tus pib ces tus txhum xwb na, txhum xwb os. Luag tsis thaab koj na, luag tsis paub tias nyob hauv lub nplaj teb no muaj tus ntsej muag qa neeg zoo li koj na, koj mus tshev luag dlaab tsi? Koj mus thaab luag dlaab tsi? Luag tuaj nyag koj ib thooj nyab ib thooj kub los? Luag tuaj ua phem rau koj tsev tib neeg los? Ha, puab twb tsis paub tas nplaj teb no muaj cov ntsej muag qa neeg zoo li mej na, cov phem dlev na mej na. Mej mus tshev puab ua dab tsi mas? Ces mej txhum li xwb os. Kuv txav txim ncaaj tshaaj plawg lug has rau mej na, leej twg yog tus pib ces tus txhum xwb na, tom qaab kuv tsis has li os. Koj pib koj xub mus thaab plaub ne, koj xub mus twv luag ne, koj xub mus thaab luag ne, koj xub mus tshev luag ne, xyaav luag ne, ces thaum luag tig hlo rau koj ces koj tseem tias luag phem, cov ntsej muag ruam, ruam tsis tshaaj mej na. Mej leej twg yog xaav li nuav coj li nuav na, txhais tau tas mej nam mej txiv cov quav pim quav qau na, txhawm mej qhov muag, txhawm mej qhov ntsej qhov ntswg, txhawm tag txhua tsav txhua yam, kws mej tsis pum dlaab tsi li na, mej zoo li tub neeg ruam tub neeg dlig muag xwb na, cov ntsej muag tsaj. Moob AI, Moob AI, ntsej muag xuaj, koj tsis zoo sab los koj teem caij ntsib kuv xwb na, kuv tsis care koj yog leej twg li na, koj yuav keej koj yuav haib koj yuav luj npaum cas los tuaj xwb na, ntsej muag qa neeg. Kuv tus no yog txiv neej yawg, koj paub kuv yog leej twg na? Txawm kuv tsis tawm kuv lub ntsej muag koj yeej paub tias kuv yog leej twg na. Kuv tsis ntshai tus ntsej muag dlev na koj na, ntsej muag dlev xyaa, koj nam yog mej caab os, koj nam ntxiv koj nam lub pim dab dlev tsoob yug tau koj, Moob AI. Koj rov qab mus nkag koj nam lub qhov pim yug dlua tshab no seb koj puas ntse zog no, ntsej muag xuaj ntsej muag tsaj. Peb ua tuab neeg nyob na, yog mej xaav tau lug lug zoo, mej xaav kom luag tej hwm mej na, has lug saib taug mej na, nab thwm mej na, respect mej na, ces mej has lug zoo xwb, mej ua zoo xwb, ces puab ua zoo rau mej. Mej has lug zoo puab na, puab has lug zoo rau mej. Mej yeej paub tej no sav. Kuv twb yeej ib sim neej has na, koj taug kev tom tej na, koj ntsib tuab neeg na, koj tas hi, hello, are you okay no ces puab yeej tas hi, okay, thank you, puab has no rau koj xwb na, puab luag ntxhi rau koj xwb na. Tab sis yog tas koj lub qhov muag dlub txig rau puab na, koj xaav tas puab yuav luag rau koj no, puab yuav luag rau koj no, puab tsis tig lub qhov muag dlub txig rau koj xwb mas, koj tsaa hlo ib tug ntiv teg rau puab na, ho puab yuav luag ntxhi rau koj no. Ha, koj xav tias koj tsaa hlo ib tug ntiv teg rau puab na, es puab yuav luag ntxhi rau koj los? Puab tig hlo lug ces koj nav luv ntho xwb ntsej muag tsaj. Ces peb ua tuab neeg nyob na, mej xaav tau lug lug zoo, mej has lug zoo no, mej xaav kom luag tej luag rau mej na, mej pum na, mej luag rau puab na. Tej no mej tsis paub los? Cov laug li mej na tsim nyog mej paub tej no na. Cov ntsej muag tsaj qa neeg, Moob AI, koj nam lub qhov pim, ntsej muag tsaj.